күнүнэн күндү көлөөччүлэрбит! Амма улууһун Эмис нэһилиэгин Күлүкэчээн ырыа ансаамбыл толоруутугар, норуот тылыгар уонна матыыбыгар көмүскү көмүстүү дини ырыаны истэн аһардыбыт. Хас өрөбүл ахсын тахсар кэл олор сэһэргэһиэх биэриибитин саҕалыыбыт, санатабыт биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Эрийэн кэлин кэпсэтиигэ кыттыһын. Көлүкэчээн ансаамбыл салайааччылара Ольга Савична Михайлова уонна бу ансаамбыл төрүттээччитэ Татьяна Иннокентьевна Захарова. Пожалуйста. Үтүө күнүнэн төрүттээччи киһи быһыытынан Татьяна Иннокентьевна эйигиттэн истиэхпитин баҕарабыт. Дьэ бу ансаамбылгын, түмсүүгүн хайдах төрүттээбиккиний, хас сылтан саҕалаабыккытый? 2004 сылтан саҕалаабыппыт. Бастаан уонча этибит. Онтон билигин да манна бааллар, кыттыһа сылдьаллар. Элбэхпит, бэһиэбит, алтыабыт. Ол ансаамбыл аҕалан ыллаабыт дьон да. Онтон кэнникиттэн эбэн иһэбит, эбэн иһэбит. Ол саҕана ол нэһилиэкпит баһылыга Прохоров Прохор Судаков. Поруох Судаков Поруох Көстөкүүнэбис этэ. Холбуйааччы Захарова Мария Романовна диэн этэ. Кинилэр уонна кырдьаҕастар сэбиэтин председателэ мин кэргэним Захаров Илья Петрович диэн этэ. Кинилэр өйөөннөр, кинилэр сүбэлээн-амалаан бу ансаамбылы тэрийбиппит. Бастаан ырыаттан саҕалаатыгыт. Бастаан Көлүкэчээн диэн ырыаны ылбыппыт. Наһаа оннук эрэйдэммиппит. Наһаа ыарахан курдук саныыр этибит. Мин бэйэм специальнай музыкальный үөрэммин суох. Уруккаттан эдэр эдьахпыттан ыллыыр этибит ол иһин. Оттон баҕа санаа баҕа толороорубун ол түөтэлэрим успутут. Ыллаан барбыппыт. Оттон бу көрдөххө бу бэйэҕит олох били нууччалыы эттэххэ капелла ыллыыр эбиккит, бэйэҕит бу сахалыы инструменнаргытын илдьэ сылдьаҕыт. Дьэ бу инструменнары кимиэхэ ханна эрэ оҥоттороҕут дуу, бэйэҕит эмиэ уус уус дьоннордооххут дуу, баһаалыста бу туһунан Ольга Савична кэпсиигин да. 2014 сыллаахха Амма улууһа дойду тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка уонна Санкт-Петербурга ыһыах ыспыттара. Онно биһиги делегация састаабыгар киирэммит Бөкөлөкөччөн ансамбл 16 кыттааччыта бары Москваҕа уонна Санкт-Петербурга баран ыһыах ыһан кэлбиппит. Онно биһиэхэ күүс-көмө буолбут урукку Амма улууһун баһылыгар ким билигин тыа хаһаайыстыбатын министринэн үлэлии сылдьар Артемьев Александр Еремеевичка биһи махталбытын тиэрдэбит уонна биһигини илдьэ сылдьыбыт ким Сутакова Евдокия Михайловнаҕа, Шадринова ким Раиса Николаевнаҕа, Федорова Анфиса Алексеевнаҕа эмиэ махталбытын тиэрдэбит. Кинилэр биһигини ол делегация составыгар илдьэ сылдьыбыттарыгар, он таһынан спонсордарбытыгар Биһиги бу республикаҕа биллэр урбаанньыкка Федотов Руслан Еремеевич биһиэхэ хаччынан көмөлөспүтэ уонна бэйэбит олохтоох күтүөппүт Сунтаартан сылдьар Иванов Иннокентий Андреевичка кини кэргэнигэр Лариса Александровнаҕа уонна бэйэбит олохтоох нэһилиэкпитигэр баар урбаанньыт Эмиэ Константинов Владимир Петровичка кини хаччынан көмөлөспүтэ, Солдатова Елена Петровнаҕа. Уонна бу инструменнарбытын биһиэхэ урукку учуутал Михайлов Анатолий Алексеевич кини ити ынах туйаҕынан, муоһунан, уонна ити Кытай рыногыттан ламмыт туох ити колокольчигынан мас оҥоһуктарыттан ити инструменнары оҥортоон биэрбитэ барыбытыгар. Онон быланы биһиги бу таҥаспытын тиктэрэн хороҕун бэйэбит тиктэммит, үчүгэй баҕайытык ыһыахха баран кэлбиппит. Уонна манна бу Дьокуускайга олорор түгэнинэн туһанаммын Афанасьев Ньургун Вячеславович диэн оҕоҕо махтаныахпын баҕарабын. Кини биһигини олох билбэт дьоннорун наһаа үчүгэйдик Москваҕа көрсүһүннэрэн, күүлэйдэттэн, ыһыахтыыр сирбитин булларан, Санкт-Петербурга гостиницабытын булан, биһиэхэ күүс-көмө буолбутугар биһиги үрдэ улахан махталбытын тиэрдэбит. Олус үчүгэй. Якын баарабын билигин нэһилиэк баһылыгынан Илья Ильич Биэстэрэ олорор. Кини биһиэхэ барарбытыгар 100 чахаччынан көмөлөспүтэ. Ол биһиэхэ улахан өйөбүл буолбута. чугас дьоннордоох эбиккит. Онтон дьэ бу эфири билэмни сылдьан эһиги тускутунан иһин элбэҕи көрдүбүт, иһиттибит. Бу түмсүүгэ ырыа, үҥкүү, иис эрэ буолбакка, өссө спорт өттө эмиэ баар эбит. Бат онно эмиэ кыттар эбиккит уонна араас куруһуоктар эмиэ элбэхтэр эбит. Биһи Бу туһунан кэпсээн. Ким Нона Николаевна биһиэхэ ити спорт өттүн оттон кини туохтыыр иилиир-саҕалыыр онтон иис өттүн уонна ити культурнай массовай өттүн былаана Наталья Николаевна Константинова кини билигин ол туһунан кэпсиэҕэ. Дьэ, экраҥҥа көрүөххэйин эрэ. Наталья Николаевна, баһаалыста бу үчүгэй баа быыстапканы дьэ кэлбит эбиккит. Бу туһунан биһиэхэ кылгастык кэпсээн көрөр. Мин культурнай өттүн салайабын. Онно буолар концерттары, кинилэр репертуардарын, сценарийдарын ыытабын. Уонна бэйэбит буолна шефтээхпит Бөтүҥ Бөтүҥ революционный центрга күөх ыллык диэҥҥэ. Онно бараммыт ый аайы концертыыбыт, кинилэр сынньалаҥнарын ыытабыт, быыстапкалыыбыт. Уонна оттон бу биһи бары манна ветераннар бу ансамбллара диэммит. Иннинэн сааһым миэнэ мин баайым диэн дьэ ол баайбытыттан биһи бу эдэр ыччаттарбытыгар биэрэн оҕолору кытта эмиэ үлэлэһэбит оскуолаҕа. Эбээ оскуолата диэн ыытабыт. Уонна оҕолору тигэргэ уонна ас астыырга үөрэтэбит. Ону бу бэйэбит буолан дьэ оҥорон аҕалбыппыт баар ити кыбытыктаах саахыматтар. Бу сиэлинэн буоллана кылынан биһиэхэ Екатерина Гаврильевна Захарова дьарыктанар. Кини эмиэ биһигини барыбытын үөрэппитэ. Онон бары инник сэлээпэлээхпит сайын үчүгэй баты сахалыы таннан бан айбачча хаамсабыт. Иннинэн биһиги ыытыллар мероприятияларга нэһилиэк гиэннэригэр бартыгар кыттабыт. Уонна репортаждарбытын саҥаттан саҥа олортон иһэбит. Оттон биһиги уосай кыһалҕабыт диэн бу биһиэхэ нэһилиэккэ музыкальнай үчүгэй үөрэхтээх киһи суоҕа. Ону биһи бастакы халайааччы учууталбытыгар бу Галина Егоровна Стручковаҕа наһаа махтанабыт. Кини бастакы бу мин аттыбар олорор. Кини булана бэйэтэ атын сиргэ олорор, ол гынан баран бэйэтин олох баҕа өттүнэн, олох патриоттуу сыһыаннаһан кэлэн биһигини үөрэппитэ. Онтон кини кэнниттэн бу Наталья Александровна Михайлова кэлэн үөрэтэ сылдьар. Инньэ гынан кини грамотнайдык үөрэтэр буоланнар биһи почти барыта музыка тоһуох акапелланан ыллыыбыт. Бу бу ыллыыр ырыалар барыта качестволаахтык хас биирдии нотанан көрөн ыллатар. Инньэ гынан биһиги итиннэ де үчүгэй оскуоланы бардыбыт. Оннук эбит. Онтон бу бары үчүгэй баҕайы биир дьүһүннээх, көстүүмнээх эбиккит. Бу таҥаскытын сапкытын эмиэ бэйэҕит тигэр буоллаххыт дии. Худуоһунньуккут иин кими быһыытын таҥастарбыт таптарбыт ототтон бэйэбит баҕа өттүбүтүнэн уруһуйданаммыт бэйэбит ким хайдах тиктэринэн тиктэр дьон тиктэллэр онтон атыттар эмиэ дьоҥҥо тиктэрэн уонна ити бутовойга иин тиктэрэбит Аммаҕа кинилэр бу били Сүрдээх үчүгэйдик ылынаннар, наһаа элбэх заказ баар кэмигэр бириэмэлэрин харыстаабаккалар биһиэхэ көмөлөспүттэрэ эмиэ махтанабыт. Дьэ манна кэлэ таҥастаах буолан ыһыахтары кэрийэр буолуохтааххыттый? Сылдьабыт бу ыһыахтарга олоҥхо ыһыаҕар Чурапчы сылдьыппыт. Үрдээх үчүгэйдик тэринэн бараммыт, үрдээх үчүгэйдик сылдьыппыт. Эмиэ ыллаан Онно туойан кэллиҥ. буоллана дипломант третьей степени буолбуппут. Республиканскай күрэххэ. Иннинэн иннин киэн туттабыт. Оннуттан бу Аммаҕа буолбут эмиэ республиканскай күрэххэ эмиэ кыттыбыппыт. Онно омуктуу ырыаны үчүгэйдик ыллааһын индиаҥҥа бурятскай ырыаны ыллаабыппыт. Оттон биһи репертуарбытыгар сахалыы норуот ырыалара, олох сахалыы ырыалар уонна буоллаана бурятскай ырыабыт уонна нууччалыы ырыабыт баар. Онон инник репортажбытын байытан. Ата ол бурятский ырыаҕытын ким үөрэтти? Интэриэһинэй Бурятскай ырыабытын Галина Горовна үөрэппитэ. Аха, Галина Горовна. Аха. Баар аһай бу аттыгар олорор. Аттыгар баар. Өссө баҕар кимимет этэр санаалаах буолуо. Микрофону ылын ылан хаҥарыҥ ээ. Биһиги хаамай кырдьаҕас кыттааччыбыт Евдокия Егоровна Пестерева. Кини 82 саастаах. Сүрдээх үчүгүйдик иистэнэр. Тугунан Балык балыгынан сыалыһар балыгынан манна бу выставкаҕа баар кино оҥоһуга. Микрофонна биэрин. Туох сахалыы ырыалары ыллыыр, урук сцена ветерана, сүрдээх үчүгдүк ыллыыр. Ити кини оҥорбут сумката. Уонна бу Көлүкэчээн ансамбл тэриллиэҕиттэн сылдьабын. Ой, наһаа үчүгэй. Он таһынан балана биһиэхэ баар герой ийэ Татьяна Никифоровна Новикова диэн кини уон оҕолоох. Аха. Бу эмис син тэйиччи боло ди. Хасырды үчүгэйдик этэҥҥэ төһөр айаннан кэллигит. Төһөр айаннан кэллигит. Сол билигин үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. Сэттэ чааска турбуттара уонна хаска кэлбиккитий? Хаска айаннан кэллигит? Биһи кэҥэр чаһына айаннаан кэллибит. Бу эмис диэн сир Мэҥэ Хаҥалас уонна Амма границатыгар сытар. Онон биһи олох Аартыкка Амманы Амма айан суолугар, Амматын Аммабыт айан суолугар олоробут. Инньэ гынан просто Аартык айаҕа Инньэ кэлбит барбыт ыалдьыттар бары биһиэхэ сылдьаллар. Оттон биһиэхэ биһи дойдубутугар бу Күннүк Уурастыырап, Екатерина Захарова, олоҥхоһута Чээбий, төрөөбүт үөскээбит сирдэрэ. Инньэ гынан бу дьон интэриэһиргээн даны көрө кэлэр. Оннук кэрэ айылҕалаах уонна үрдээх быйаннаах уйгулаах сиргэ олоробут. Оннук. Бу олус интэриэһинэй аҕа хаастаах киһиэхэ бу өссө төгүл көрөөччүлэр истиэхтэрин баҕараллар санаатын. Бу айаны төһө тулуйар эбиккитий? Бу Ульяна Евдокия Егоровна. Евдокия Егоровна баһаалыста микрофону биэриҥ эрэ. Бу кини ханаатын истиэхпитин баҕарабыт. Олорун баһаалыста олорун. Олорун. Аха. Айанныырбын сөбүлүүбүн массыына олорон. Айаны тулуйаҕын. Былырын Кытайга бара сылдьыбытым массыынаны. Өссө массыынанан да. Түөлбэнэн түөлбэҕэ бастааннар кинилэр түөлбэлэриттэн Евдокия Егоровна онно бассыбыта. Ээ, ити баар дии. Оччоҕо көхтөөх сүрдээх киһи эбит, аха. Онтон биһигини кытта Москваҕа бассыбыта. Өссө. Дьэ, бэйэҥ тускунан баһаалыста сырдат бу күндү көрөөччүлэр бары дарханы сэргэхсийдилэр быһыылаах. Отун бэйэм буоллааны төрүт эмис олохтообун. Уонна тупу Көлүкэчээн ансаамбылга сылдьабын, өрүүтүн тутта уонна оҕотоон ыллааччыбын. Уонна иистэнэҕин? Аа, иистэнэбин отто кыраны. Хоһоон дайар. Хоһоон суруйаҕын өссө олох эргиччи талааннаах киһи эбиккин. Тура баар. Сүрдээх сырдык сэбэрэлээххин. Аха, олох эдэрдэри кытта наһаа үчүгэйдик тэҥҥэ сылдьар эбиккин. да хаамабын билин. Өссө скандинавсканы хаамаҕын. Ый, дьэ бу. Наһаа үчүгэй. Аһаа, олох чэгиэн чэбдик көрүҥнээххин. Эн бу көрөөччүлэргэ тугу туох аналааххыный, тугу тиэрдиэҥ этэй баҕа санааҕын этиэҥ да? Баҕа санаам атты барытын наһаа үчүгэй. Бүгүн аттым манна передачаҕа кэлэн киирэн кытыннарбыттарын наһаа үөрдүбүт. Үчүгэй баҕайы. Уонна бука бары дьоллоох буолун, доруобай буолун. Махтал. Дьэ бу кырдьык даҕаны мин бу артыыс киһи быһыытынан гастролга элбэхтэ кырдьыбытым, бу эмискэ кэлэ бара сылдьаммыт. Куруук ыалдьытымсах баҕайылар бу нэһилиэк. Онно куруук итии чэйдээх, үөрэн-көтөн, ырыа ыллаан-туойан биһигини көрсөөччүлэр Саха театрын. Ону мин үчүгэйдик билэбин. Махтал буолун эһиэхэ. Аха. Уонна дьэ холобура Ибо Екатерина Захарова матыыбыгар көлүкэчээн ырыаттан саҕалаатахха сибат да ити бастакы ырыаҕыт билиҥээҥҥэ диэри ыллыы сылдьаҕыт уонна билигин ааспыкка эмиэ сүрэхтэн бу Екатерина Захарова туһунан наһаа үчүгэй биэрии буолбута онтон бу маннык түгэнинэн холобура туһанаҥҥыт бу бэйэҕит чугас дьоҥҥутугар көрөөччүлэргэ тугу баҕарыаххыт этэй баһаалыста Татьяна Никитична Отон чугас дьоммутугар баҕарабыт Таанах доруобуйаны биллэн турар, бастаан доруобуйа баар буолуон наада. Ол кэнниттэн ситиһиилэри уонна барыттан чөл олохтоох буолуон диэн ыҥырабын. Ольга Саввична бу ансамблы салайбытыҥ аҕыйах сыл Мен атын Татьяна Никитьевна 14 сыллаахха кини уон сылбытын ылбыппыт. Онтон миэхэ туттарбыта. Онтон бу биһиги бу ансамблынан бу күөх ыллыгынан иккиэн тэбис тэҥэ өйдөһөбүт бары бииргэ. Онно манна араас идэлээх дьоннор бааллар. Аха. Уруккута дояркалар да бааллар, тыа хаһайс элбэхтэр. Бу Маргарита Николаевна Константинова, сааһын тухары дояркалаабыта, Татьяна Никифоровна Новикова, Артемия Галина Петровна, Новикова Елена Захаровна, ити урук совхоз баар эрдэҕинэ дояркалаабыттара, Новикова Татьяна Романовна, эмиэ доярка. Лидия Матвеевна Егорова кини балабиһиэхэ Чымайкыттан кэлбитэ. Аха. Уонна бу ансамблга биһигини саҕаланыаҕыттан ыллаһа сылдьар самый первый куоласпыт баар суох. Он таһынан урук биһиги ансамблбыт саҥа тэриллибитин кэннэ бу ким Бандерова Татьяна Васильевна биһиэхэ баянистыыр этэ. Онно билигин бу куоракка кэлэн олорор. Аха, кини биһигини кытта ыллаһар этэ. Онно вот. Дьэрэ, бу, бу курдук куруук үөрэ-көтө сылдьаргытыгар баҕарабын, өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри, чэгиэн-чэбдик буолун, уонна өссө даҕаны ыһыахтар саҕана баҕар көрсүөхпүт диэн эрэнэбит. Билигин кылгас рекламаҕа тохтуубут. Үтө күнүнэн өссө төгүл дорооболорун. Бу Эмис нэһилиэгиттэн сылдьар ыалдьыттар быдыр өссө төгүл ити истиҥ эҕэрдэ. Нона Николаевна телевизорынан көрө олорор буолаххына эҕэрдэ эн дьоҥҥун кытары бу кэпсэтээри турабын. Дьэ, көрөн эрэ бу бүгүн дьылбыт оройо буолла. 31 сыл да. Маныаха диэри төһөнү иһэн кэлбиттэрэ да оччону иһииллэр диэн. Ити саха. Онтон буоллаҕына биһиги бу дьыл оройугар диэри хамнаныыларбытыгар ити Кацуза Ниши Япония инженерэ уонна бу мин айбыт систиэмэбитинэн сорох эрчиллиилэрин оҥорон бүтэрэн кэллибит. Аны бүгүн буоллаҕына дьэ атын эрчиллиилэргэ киирэбит. Ол буоллаҕына олох түҥ былыргы норуот Тибет диэннэри истээбэт да Тибеттэри Тибет хайаларын ол монахтарын гимнастикатын гимнастикаттан хаалыахпыт. Бу 5000 жыл анараа түөрөптө өрдөөҥүтэ 5000 бу ханан толкуйдаан көрүн 5000 жыл диэн. Ол анараа түөр бу Тибет монахтара бу доровой буолуу эт-сиин чөл буолуутун гимнастикатын айбыттар эбит 5000 жыл анараа түгэр. Онно ол айан бараннар Олох кистэлэҥҥэ тута сылдьыбыттар. Аан дойду кимиэхэ даҕаны биллэрбэккэ бэйэлэрин манастыырдарын эрэ иһигэр оҥоро сылдьыбыттар. Ол оҥороннор кинилэр сол хаастара маннык буолбут. Примерно хаамай кылгастык олорор дьонноро аҕыс тоҕуон хаас, орто хаастаах дьонноро 100-120 хаас, онтон хаамай уһун үйэлээхтэрэ 130 130-тан тахса олороллор эбит. Бу гимнастиканы буоллаҕына баара уоҕа ити этэллэр маннык кинигэ дьэ биэс кыһыл көмүс упражнение диэн ааттыыллар. Ол буоллаҕына алта дьиҥинэн алта, ону кинилэр бэйэлэрэ биэс диэн пять золотых упражнений диэн ааттыыллар. Ону буоллаҕына маны атын упражнениелартан уратыта диэн бу оҥорор упражнениеларбытыгар буоллаҕына медитация диэн наада. Медитация диэни маннык хахылыы бүрүбэттээтэххэ маннык упражнение оҥоро диэн бу төбөбүтүнэн, мэйиибит үлэтинэн, өйбүтүнэн, санаабытынан көмөлөһүннэрэбит медитация диэн. Ону холобура дьэ Дьэ бүгүн бастык эрэ упражнениетын хас сыры аайы биирдии упражнениены оҥордохпуна сөп буолуоҕа. Бүгүн бастакы упражнениетын. Бастакы күн үстэ оҥоһуллар. Иккис күн бурдук эбиллэн иһэр уонна тугунан иккиннэн эбиллэн иһэр. Иккис күн биэстэ оҥоһуллар, онтон үһүс күн сэттэтэ оҥоһуллар, Төрдүс күн тоҕуста оҥоһуллар, бэһис күн 11-де оҥоһуллар. Ити хаастаах дьоннорго 11-де оҥордоххо сөп буолар. 11-де 11-ге тиийэн баран, ол аата бэһис күҥҥэ тиийэн бараҥыт Онтон атын күннэргэ күн аайы наар 10 биирдиитэ оҥоһуллар ити упражнениялар. Ону бастакыта буоллаҕына дьэ бу киһи хоркотугар дьэ бу дьэ ньуучалыы эттэххинэ астма, төбө ыарыыта игин дьэ маннык хаттары маннык угун хамматаххына игин киһи төбөтө ыалдьар диэбэт да. Ол дьэ дьаҥнаары гынным быһылаах диэн буолар дьэ ыарахан баҕайы буолар. Ону буоллаҕына кинилэр маннык упражнениены илин диэкиттэн хаалаллар бу упражнениены. Олор илин диэми биһэни бу диэки Тону биһи условно бурдук биһи буола маннык турабы бу. Ону бу илилэрин маннык баластыыллар, ытыстарын аллар диэки туталлар. Уонна кырата хантайан бараннар, харахтарын быа симэн бараннар, бу чаһыы сиэлкэтин курдук маннык эргийэллэр маннык. Бытааннык, түргэнник буолбатах. Үс эргиирин оҥороллор бу маннык бытааннык. Уонна манна медитация диэн өйдүүр-өйдүүр аһаныыр санаалары бу эргийэ дьоннор дьэ миэнэ билин төбөм ыадьа-ыадьар, төбөм ыадьа-ыадьар, онтугум ааһыаҕа, бүгүн ааһыаҕа, эбитаатаҕына хассын ааһыаҕа, төбөм ыарыыта олох суох буолуо, үчүгэй буолуоҕа диэн. Ити бар медитацията. Итинник санаабакка эрэ оҥордоххуна мээнэ, ылан мээнэ эргийдэххинэ бу упражнениебыт туһата суох буолар. Онон хас биирдии эрчиллии аайы хайаан даҕаны бу ити ол онно туора туһалааҕы оҥорорго бу өйгүн-санааҕын түмэҕин онно. Олоро бу аан бастаан төбө, онтон бу куолай, тыынар орган, онтон сүрэх тыҥа кэлэр, онтон бу ис органнар кэлэллэр, онтон бу аллара мантан бу аллара өттө бу халахпыт, бүөрбүт кэлэр. Итини ол онон бүтэр уонна хаамый бүтүүтүөр буоллаҕына бүтэһик упражнение буоллаҕына бу үйэттэн аллара түспүппүт диэбэт да. Хаамый бүтэһигэр буоллаҕына бу ол үйэттэн аллара түспүппүтүн барытын хомуйан ыламмыт Хас биирдии киһиэхэ бурдук энергията тобус толору өссө таһынан быччалыа диэн энергия диэн баар буолар эбит. Ол ону буоллаҕына маннык духовнай өй-санаа энергиятыгар кубулутуу диэн упражнение баар. Дьэ маны телевизорынан көрөөччүлэр эһиги литературата олох үрдэ аҕыйах. Аны буоллаҕына хас биирдии литератураҕа хас биирдии учуонай олох барытын тус-туһунан кэпсии дьаллар. Бу хас төгүл оҥорору барытын араастаан кэпсииллэр, сорохтор 21 оҥоруохха наада дииллэр. Онтон дьиҥнээх источнига буоллаҕына 11. Туох баар упражнение барыта 11-де оҥоһуллар. Бастакы күн үстэн хаалла диэбитим батта. Уонна барыта 11-ге тиийэти, бэһис күнтэн 11. Онтон буоллаҕына 11-ге тиэрдэн баран онтон ыла эппэппит. Хаамай бүтэһик упражнение үстэр оҥоһуллар. Ону тоҕо үстэ оҥоһулларын эмиэ кэнники кэпсиэхпит эптэ. Туһалаах хамсаныытын наһаа чудо кэпсээтэ. Дьэ, биһиги биэриибитигэр кэлэлэр сэһэргэһиэх биэриибитигэр араас дьарыктаах, сэргэх кэпсээннээх ыалдьыттар кэлэн ааһаллар. Ол курдук мин бу Саха театрыгар үлэлиирим быһыытынан биһиги Саха театрбытыгар артыыстар эмиэ сыанаҕа таххар буолбатахтар, эмиэ ураты дьарыктаахтар. Холобура, эр дьоннору ыллахтара, ыллахха кинилэр балыктыыллар, бултууллар, ол гынан баран өссө тимир, мас уонна көмүс да уустара эмиэ бааллар. Ол курдук мин бэлиэтиэхпин баҕарабын Саха Республикатын үтүөлээх артыыһын Куприян Васильевич Михайловы кини олох туспа ураты дьарыктаах. Кини буоллаҕына араас омук тылын билэриттэн мин сүрдээҕин сөҕөбүн. Онтон бу кэнники кэмҥэ үлүһүйэн туран английскай тылы үөрэтэн олох баһылаата. Дьэ бу туһунан биһиги редакторбыт, корреспондеммыт Алена Антонова Куприян Васильевиһы көрсөн кэпсэттэ. Салгыы сюжеты көрүөҕүн. Кыдьан бараммын бу үһүс сылын Ити I speak English, ол эбэтэр британскай английскай тылы үөрэтэргэ үһүс сылын дьэ дьиннээхтик кэлии уонна маннааҕы учууталлары учууталларбын уларыта сылдьабын, үөрэнэ сылдьабын. Үөлээннээхтэн бары соһуйбуттара бастаан үс сыллаата үөрэнэрбэр ол эмиэ туохха наадай кыдьан баран эмиэ туоххунуй диэх курдук буолла дии. Ол гынан бу мин 4 дьэ быйыл бу хаҥа дьылга 42 сылбын дьэ артыыһынан үлэлээри үлэлээн эрэбин, үлэлии сылдьабын. Ол тухары этэргэ дылы урук дьэ хака сирин кэрийэн этибит, урук Советскай Союһу кэрийэн этибит. Билигин онто Россияны кэрийбиппит, аны билигин олох хайдан дьэ бу тас дойдуларга үлэбитинэн хин балачча ол эппитим курдук аҕыс дойдуга мин ырыттым. Ол сылдьарбар эмиэ ол кыралаан ол оскуола үөрэппитим, Москва үөрэнэ сылдьан дьарыгырбытым английскай тыл хаамай практичный эбиттэн кэнники өйдөөн. Бастаан омуммар элбэх паай тылы холонон көрө сылдьыбытым. Холобур, боростуойда эттэххэ, ол бастаан баарбатарбын үс эрэ тылы монголлуу билэр этим. Онтон үс курскобалы Вьетнамнарга аны ньуучча тылын үөрэтэммин аны Вьетнам чао чи чао да чи еу няо хо шин чинг ту чаң тин аны вьетнамскай үөрэппитим хэ. Төрдүс сыл төрдүс курскоба японскай кончума дон золото сисори коко не мастер японскай үөрэппитим биле чолого били үөрэнэ хадьамыт очо сыһаннар олор яалар. Очо аны аны үс курстана биле чолого ты хаастер така эдер дьон болпанар кафега рестораҥҥа хадьабыт очолорго Ону буолла мин это бэйэкэ хаастыта мас саха буола мускагалази мардасти сутака чурапча индер чолугу дьээбэлэһэр буллахпыты суповой новой иҥин дииллэр. Ону туруба аны английскайды биллин да сыһын олор яалар. Мен оны билбит. Ол Москва биһиги элбэх оччолугу биһини кытта ньууччалар, казахтар, осетиннар, туркменнар, араас омуктар бииргэ өреннэхпит Аны туран английскайды биллин да ажас дьон сыһын олор яалар. Мин ону билбитим хөп холобура. Ол им була жан ол үһүс курстан ыла холобу копияр рестораҥҥа бардын даҕаны английскайдык кэпсэт I'm sorry I'm sorry кэпсэтэ дьоонньу була. Холо дьээбэлэ аҕайахта дьоппуонну хан соһуйа төһөлө биле. Холо көр кончума долзу сиротин кокон ойнор ямас деген кэпсэтэ харазы били швейцарда туралар очолорго. Ону кило харазы харан кэбиһэллэр. Маны билиши баайы өйдөбүл үөскээтэ. Школа третий третьего возраста диде батта. Онон мен ты юмардан борстойду биһи бэйэ кады третья молодость атып. Холу тарай молодость өйдөнө батта. Онон билин олох хайдан, олох үчүгэй буолан, бу онноор бу алтуон түөттээ дьоннор эдэримсиэн дьу барааны көрөөт, барааны попугай быйыл эбисэйээнэ эбисэйээнэ курдук таннаммын үлэм оннук биһи попугай курдук эбэтэ эбисэйээнэ курдук дьону үтүктэммит килиэптэнэ дьоммут этэппитим курдук онно бараммын мин ото балаан аайы хомусчуппун гынан былыр ол туохха Лондонга дьому хомустааммын ойос билбэт булахта ким да көрбөт экзотика хомустааммын соһуйуу бөҕөтө Ону бастакы хаччыбын хайта өлөрдүн де музейга балтараа чаһы биэрилэн мен бии чаас көрөн барамы чаас аҥара таххан узуйан били чаһым кыдьаас киэлам дии. Онто газоҥҥа күпкүө хатахха хынньана хаттахпа кэлэн көрдөстүлэ хомуска оонньоо дии. Маннык батсаабына гитара он мен буду оонньуу хытамы чеп чеп 5 минут оонньоотум туктаам буду кабыда э чутуямы буду яма оонньоо туям маржаа хаалбаппын манна. Онтон уһуктан кэллим, уһуктан кэлэн баран танаары бачыыкамы көппүтүм. Икки бачыыкам толору барты бутахай ол Англияла хаччыларын куппут. Маны оҕолор сүүһүнэн оҕолор олороллор этэ. Ону мин биир өйдөөтүм. Омукка биир şey бар. Омуктар bir киһиэхэ бу киһини киһи быһыытынан, айар үлэһит быһыытынан, энергетикаҕын, бэйэн туора төрүт хатыламмат туохтаах буола кинилэр хаччынан выражайдылар. Биһи бала тылбытынан эрэ махтарбыт дии. Кинилэргэ били капитализм хайдыбыт эбэтти үйэдэн до кинилэр уже ону материальнай сыаннаска тиийбиттэ хаччы. Мин тини дьиибэргээтим. Бэһэм саастыылаахтарбар этэбин киһиэхэ бу дьарык наада эбит. Хаһан баҕарар позитивнай, ньучалы эттэххэ позитивнай дьарык наада. Холу мин дьарыгым элбэх. Холу этэппитим курдук гитара миэхэ наһаа көмөлөстө. Оны тик барбатабын кыдьан мадьы хомуска хомуска хаҥа үөрэнэ сылдьабын, гитара чуркаттан оонньуубун. Ол үөрэнэрим таһынан киэһэ сырда холу буллум даҕаны ол площадтарынан, уулуссаларынан, ол музейдарынан, библиотекаларынан айа солу булбакка артыыстааммын, бартын дьарыгыраммын дьэ бэйэбин дьэ артыыс курдук балтон түөппэр өлөн иһэйдэммит диэҥэ дьэ бэйэбин дьэ дьиннээх артыыс буолбут эбиппин диэн дьэ бу театр бар. Биһиги режиссербит Андрей Сааби бэккэ билэ көрдүн кини саха театрын аан дойду таһаарда. Мин кини бу онтоқайда үчүгэй талааннаах дьону кытта бииргэ үөрэммиппиттэн махтанабын. Дьиэти курдук Куприян Васильевич сэргэх бүппэт кэпсээннээх сэһэннээх киһи кинини төһө баҕарар истэ олоруохха сөп. Дьэ уһун кыһыммыт бүтэн чугаһаатаҕын аайы биһиги сирэйдиин харахтыын сырдаан иһэбит, сибиэһэй алгыҥҥа сылдьыахпытын баҕарабыт, хаамыахпытын, сиэмиэхпитин баҕарабыт. Күммүт даҕаны уһаан эрэрэ иһин биллэн эрэр. Маннык ордук үүнээйинэн дьарыктанар дьоҥҥо кэтэһиилээх кэм кэллэ дии саныыбын. Билиҥҥэттэн саҕалаан дьэ үүнээйилэрин дьэ олордон киирэн барар буоллахтара дии. Дьэ бу кыһыннары сайыннары сибиэһэй оҕуруот аһын, сир аһын олордон чугас дьоннорун үөрдэр оҕуруотчут Евдокия Степановна Гаврильева биһиги студиябытыгар Намтан Нам улууһуттан ыалдьытты кэллэ. Евдокия Степановна дьэ бу биэриибитигэр билэмнэнэ сылдьан эн ыыппыт хаартыскаларгытын көрбүппүт. Онно буоллаҕына үрдээх дьэрэкээн кырыһыыбай баҕайы сэбэккинэн туолар эбит эн тиэргэнин. Онон буоллаҕына дьэ бу мин ыйытыахпын баҕарабын эн этэн турардааххын бу үүнээйилэр сибэккилэр киһиэхэ күүс-уох биэрэр диэн уонна хайдары эмтиир даҕаны, ыарыыны да ылар диэн. Дьэ бу туһунан биһиэхэ кэпсиэҥ да. Туох анааттан? кэлэҕиний бу маннык санааҕа этиигэ? Онтон мин бэйэм Маарук нэһилиэгиттэн, Маарук нэһилиэгиттэн мин Хаҥаластан Хэлистээхпин төрүттээхпин. Уонна баана кэргэним баллаана Нам улууһа Көбөкөн нэһилиэгэ. Киниэхэ кэргэн буолбутум 38 сыл буолла. Үс кыыс оҕолоохпут, үс араас улуустан күтүөттээхпит, сэттэ сиэннээхпит. Оо, бай киһи эбит. Оттон мин бу оскуолаҕа үлэлии сылдьаммын олох эдэр сааспар түрдэн икки саас түрдэн үччэмин саҥа ааһан иһэммин булан улахан ыарыыга ыалдьаммын дьиэҕэ олорон хаалар күһэллибитим. Ону булан миэхэ бу үрүҥ аанньалларбар, бу аймахтарбар, бу доҕотторбор, бу дьиэ кэргэммэр барыларыгар сүрдээҕин миигин бүөбэйдээн көрөн-истэн бу дьон-сэргэ ортотугар аҕалбыттарыттан сүрдээҕин махтанабын. Уонна саамай махтанарым мин сөбүлүүр дьарыкпынан дьарыктанаммын бу бэттэх кэллим дии саныыбын. Сибэккилэрбиттэн үөрэммин, кинилэртэн позитивный энергия ыламмын бу туох бэттэх доруобуйам быдан көннө тубуста дии саныыбын. Это уопсайынан бу бу олоххо киниэхэ санаа күүһэ. Самый главный бытта. Оннук ээ. Санаа күүстээх буоллаҕына ыарыыга да бэриммэккин, санаан күүстээх буоллаҕына бу туохха араас олох моһоллоруттан туоруохха сөп. Итиэннэ буоллаҕына бу дьылҕа хаан маннык дии мин. Бу ыарахаттары тосхойон киһини туругурдан көрөр. Уонна буоллаҕына киһини өссө күүстээх оҥорор. Онон баланы олоҕу таптыырга хыналарга үөрэтэр диэһэн. Илики Испанна билигин би эн ыыппыт хартыскаларгын көрүөхпүт. Аха, уонна бу роза сибэккилэри эн үүннэрэр эбиккин дии. Бу туһунан эмиэ бу кэрэ баҕайы раһыабай киһи хараҕа олохсуҥныыр. Аха, ону буоллаан бу саха иһигэр роза сибэкки үүнэрэ диэн дьикти буолбатах да. Дьэ бу эн бу хаһааҥҥыттан маннык дьарыктанан киирэн барбыккыный уонна араас өҥнөөх розалар баар буолаллар эбит Төһө ыарахан эбитий, төһө уустук эбитий үүннэрэр диэн маннык кэрэ сибэккилэри? Оттон мин роза сибэккини буолана бу үүннэрбитим быйыл 12 сыла. Ырааппыт эбит. Аамастан наар Гергинтэн саҕалаабытым, төрдүөн суорка тиийэ үүннэрбитим аамастан. Онтон бу дьэ розаны үүннэрэммин аамастан адьаха сөбүлүүр сибэкки. Онтон кинини үүннэрэммин бастаан, конечно, ошибкалар бааллар этэ, ыарахаттар бааллар этэ. Ону кыһын хайдах кыстатары, хайдах быһары-отору барытын дьэ через ошибки бартын кэллэҕим дии. Оннук буоллаҕа дии. Онтон эн бэйэҥ бу бартын үүннэрэҕин дуо эбэтэр дьиэ кэргэниҥ эмиэ кэргэниҥ эн оҕолорун көмөлөһөллөр да? Уонна манна саамай төһүү күүс, саамай туллар тутааҕым кэргэним буолар буоллаа дии. Кини кини буорун буорун таһыыта буорун таһыыта былырыҥҥы буорбутун например төттөрү быраҕан баран төттөрү сиидэлээн кутабыт хаҥа буор эбэн биэрэбит аны туран буона композициябын буона сылын аайы уларытан иһэбит ол композициябын бүтүннүүтүн эйээх диэбэккэ бүтүннүүтүн сөп буолан оҥорон иһэр Сөп. Оттон бу дьэ теплица холобура Хибэкки диэн киһи чэ саас олордон баран сайын эрэ баллаҕа дибэт дээн буолла ити кыһыннары өссө үүннэрэр эбиккин дии. Ону ити теплицаҕын эмиэ кэргэнин тутан биэрэр. Ол эмиэ дьикти туох эрэ эмиэ кистэлэҥнээҕи буолуо дибэт да. Хайдах бу биһиги тымныы климаппытыгар итинник теплицаҕа кэлэ сибэккилэр үүнэллэрэ буолуой. Онтон мин өрө санаа оҕостубутум олох мечтайдаабытым олох ыраатта кыһыҥҥы теплицаҕа. Ону буоллаҕына бу кэргэним бу күһүн дьэ буруус мастан олох капитальнай гынан аһаа үчүгэй теплицаны оҥорон бэлэхтээн олох үөрүүм олох муҥура суох аһаа. Ой, тоҕо үчүгэй. Ол теплицам буолан эти эргиччи өттө бүтүннүүтэ сотовай поликарбонат, үөһэ өттө биир хос сотовай поликарбонат, уонна ис өттө буоллаҕына туох халыҥ пленканан вакуум гына маннык тардан биэрбитэ. Олооччутун температурата олох ровно сөп Температурата баллана хиппилигин мин бу туох болла дии аамасан оҥордоҕум дии быйыл. Ол иһин баллана арый маннык бэрибиэркэҕэ диэммин быйыл оҕусуну олордубатым. Бу 18-15 градус температураҕа тутабын, онно комнатнай сибэккилэрбин чисто бартын таһааран онно уурдум. Клубника уурдум, уонна баллана туох виноград. Плодовай ас биэрэр виноград. Наһаа үчүгэй аны буллаҕына эн бу сылтан сыл аайы саҥа сибэккилэри үүннэрэн иһэҕин быһыылаах да. Эн үөрэтэҥҥин бытта. Уонна ити тугу туһанаҕын итиннэ интернеттэн ылаҕын дуу эбэтэр тугара журналлартан ылаҕын дуу? Вот мен, конечно, туох периодическай литературалары дьаха сурутабын, үүнээйи туһунан дьаха ааҕабын, интернеттэн да ааҕабын, библиотекаттан да ылан ааҕабын, вообще интириэһиргиибин үүнээйилэр тустарынан уонна хаҥаттан саҥа үүнээйини сыл аайы иһин биэрэбин иһэбин. Былырыын, например, гортензия олордубутум, хаһан да олордо илигэтим, лантана олордубутум, Хоста ыраастарын олордубутум. Чэ, короче, маннык ыал аайы ыал аайы хуох сибэккини олордо сатыахпын баҕарабын. Хаамай уратыта ол буоллаҕа дии эйиэхэ холобура. Онтон бэйэҥ бу саамай таптыыр бу эйиэхэ наһаа үчүгэйдик дьайар үүнээйин ханныгый? Ой, мин саамай таптыыр үүнээйим королевская пеларгония. Хаамай сөбүлүүр сибэкким. Уонна бегония, королевская бегония. Уонна хаамай сөбүлүүр сибэкким розалар, конечно. Уонна уонна эохарис. Наһаа үчүгэй Он сыл аайы сибэккилэргин үүннэрэр. Сыл аайы сибэккилэрбин үүннэрэбин. Олор ол пеларгония, роза уонна бегония суортарын хаҥаттан саҥа суортарын эбэн иһэбин. Онтон сүрдээх көрүүлээх буолуо дии. Улахан үлэттэн таххар буоллаҕа. Көрүү бөҕө буолла. Ол гынан баран олох боруоста боруоста махтанабын сибэккилэрбэр Кинилэр миигин бу кинилэр миигин бу дьон сэргэ ортотугар аҕаллахтара дии. Ол иһин үйэм сааһым тухары кинилэри Тыам кинилэри үүннэри. Сөп, наһаа үчүгэй. Билигин бу кылгас рекламаҕа тохтуубут, кэпсэтиибитин салгыахпыт. Кэл олор сэһэргэһиэх биэриибитин саҕалыыбыт. Евдокия Степановна, дьэ баарын үчүгэй кэппитин виноград үүннэрибин, клубника үүннэрибин диэн, дьэ бу саха иһигэр биһиги хаһан даҕаны ойуурбутугар көрбөтөх үүнээйилэр буоллахпыт. Дьэ бу кыһыҥҥы теплицаҕар эн үүннэрэн турардааххын. Сыл аайы тураҕын. Бытта сыл аайы үүннэрэр буоллаҕын. Дьэ ол туһунан биһиэхэ дьэ сырдат эрэ. Хайдах үүнэр эбитий? Оттон бу клубника миэхэ баллана туохтаата. Мин дьиҥинэн таһырдьа үүннэрбитим. Э сайын таһырдьа үүннэрбитим сөп. Онтойбун балана күһүн ол теплицам үлэлээбитигэр буолана Түөрэн киллэрэмэн бүтүннүүтүн кэргэним маннык үөһээттэн ыйанар кашпо оҥорбута теплица былаһын тухары. Ол теплица ол кашполарга бүтүннүүтүн туохтан олордуталаан кэбиспитим. Аха. Онтуойум балана бу сэтинньи бүтүөр дылы ас биэрбиттэр. Бу билиҥҥээҥи бу биэрэ тураллар бу. Тоҕо үчүгэй. Аны туран балана билигин утуктаатылар. Утуктаатылар ол иһин бана Чисто барылары маннык мин быһаттаан кэбистим. Бу кэмҥэ утуйар эбиттэр Бу, бу кэмҥэ хынньанар утуйар. Сөп. Оны балана быһан бараммын. Уонна хаһан уһуктарый? Уонна балана бу дьэ бу билигин как раз клубника стома олордор кэм, һэ? Ол бириэмэ баллана дьэ бу как раз мин таһаараммын бу быһа ото сылдьабын, онно бана туох аҥаардыыбын, элбэтэбин. Онтойбун балана, например, сразу туох аҥаардаммыт клубника туохха сайын олордоҕуна сразу ыалдьар. Ото билигин бана бириэмэ бар буолла дьылар уордулар. Ону бана ол ыарыыта таххан адаптационный бириэмэтин барыаҕа. Онон үчүгэйдик үүннэ диэһэн. Ээ, сөп сөп. Эмиэ туспа туохтаах эбиттик. Билигин бу хайыбытый? Мен билигин олордор да? Хайдах клубниканы олордор туһунан көрдөрү. Сөп. Амастан борбутун билэмниэххэ. Мен буллана бу чербе иитэбит. Калифорнийский чербе. Ол чербен булана оҥорбут буора бар бу. Маны баана туох дерновый буор бар. Уонна хатыҥ аннынааҕы баннык 2 эрэ сантиметр лаппаакы киирэнэн баспаккын тыа бараҥын 2 эрэ сантиметры баһан ылаҕын маннык уонна ол ол буорун дерновый хири ону кытта ат сааҕын бу чиэрбэлэрим оҥорбуттара ол иһин буонна бу чиэрбэни көрүй заварка курдук ону кутабыт уонна буонна бу туох кутабын живой земля кутабын равной доля ону кытта бу өрүс кумаҕа кутабын. Аха, буккуйабын. Аха, буккуйабын. Уонна балана дьэ манна билигин олордуоҕум. Сөп. Олордуом иннинэ туох клубникаларбын аҥаардыахтаахпын. Сөп. Дьэ, бэлэм буолла буорбут. Аны клубникабын аҥаардыыбын. Клубникабын аҥаардыырба буоллаана дьэ маннык гынабын. Бу тугуттан тэбиибин. Сөп. Итиэннэ буоллаана бу секатор ылабын. Уонна буоллаана манна бу эргэрбит эргэрбит бу силистерин бүтүннүүтүн ылан барыахтаахпын. Саҥа эрэ силис хаалыахтаах. Онтон ыалдьыбат. Аха. Өлбөт. Хоох, бу бу саҥа эргэ эргэ силистерэ бу туохтан туһата хуохтар. Аха. Бу маннык Туохта куттала хуох. Аха, куттала хуох маннык быһабын. Быстым бу. Аны туран балана бу хытыы быһаҕынан манны балана ол өттүгэр силис хаалыахтаах, бу өттүгэр силис хаалыахтаах. Онно дьэ аха үчүгэй баатык дьолох кыҥаан-кыҥаан көрөн-көрөн барамын дьэ ханан быһахтаахпын бастаан булан барамын дьэ быһабын. Манна бана бу туохтаах. Сыыһа халты быстахха? Сыыһа халты быстахха хилиһэ уох булана туохта үүммэт буоллаа дии. Хатаабат дьоннорго тон. Бу. Устук эбит. Бу быстым. Бу бу сылдьар бу туоҕа. Онтуойбун булана бу туох хара чоҕу булана туохтаабытым маннык идьириппитим олох. Пудр курдук көрөҕүн. Ол онтуойбунан ылама маннык сотон ылабын. Оччоҕуна дезинфекция. Эм курдук дезинфекция. Дезинфекция. Сөп. Бу мантыкан бэлэм буолла. Аны мантыйбын ылабын. Эмиэ хара чохпунан сотобун, эмтээтим. Бу. Аха. Аны туран балана туох ылабын? Кашпо ылабын. Бу туох наһаа улахан кашпо олордоҕуна кини буора аһыйар. Ордук буора. Ол иһин буона бэйэтигэр сөптөөх кашпо булахтаах. Кыракый кашпо. Кыракый дии. Ону балана бу аллараа түөх хайаҕастаах көрөҕүт. Бу балана дренажнай хайаҕас диэн сөп. Бу хайаҕаһынан буоллаҕына кини халгын кириэхтээх тыыныахтаах хайаан даҕаны. Ол иһин бу хайаҕаһы мин бүөлүү уохтаахпын. Ону ону бана аны буора хаккыры үрдебэтин диэмин бу муох ылабын. Уонна ол хайаҕаспар маннык угабын. Хэп. Итиэннэ баллана тыынар курдук. Аха, тыынар курдук. Манна баллана мин туох дренаж кутуохтаахпын сөп. Допустим, тыа ыалыгар дренаж маҕаһыыҥҥа уһуох былааны дьэ хаайтарбаттар. Кинилэр ылаллар чоҕу. Улахан чоҕу. Уонна бана маны аны гаҥандаан барама манна кутан кэбиһэбин. Бүттэ. Бу балана бу чох балана буору ниппиччи маннык хайаҕаһын бүөлээн кэбиспэт. Үтэ сылдьар буоллаа дии. Салгын киллэрэр буоллаа дии. Онно наадалаах. Сөп. Дьэ уонна манна аллараа түөр кыратык буор кутабыт. Баарын буккуйбут бу. Баарын буккуйбут симиэспин кутабын. Сөп. Симиэспин кутабын. Онно ылабын. Бу аҥаардаабыт туохпун. Уонна бүтүннүүтүн маннык симэн кэбиһэбин. Үчүгэйдик туохтуохтаахпын маны трамбовкалыахтаахпын потому что силиһэ буору кытта сыстыахтаах буору кытта сыһыннаҕына биирдэ кини үчүгэйдик үүнүөҕэ сибэккитин үчүгэйдик биэриэҕэ ото күөх буолуоҕа вот ону маннык үчүгэйдик трамбовкалаан биэрэбит Дьэ бу аҕыйах мүнүүтэ иһигэр клубникабытын олордон кэбистибит. Наачыгы. Сөп. Аны баланы бу бу ас билигин туһата суох. Ол иһин баланы бу эһиэхэ эрэ көрдөрөрүм наабытым. Бу астаах кинэтээрибин. Аха маны крем иһэбит. Уонна бу туох бар лишнее хаппытын барытын кириэн кэбиһэбит. Маннык. Бу бу бэлэм тугу хонун баҕалбытым дии. Бу бэлэм тугу ити олордуллубут ити аҕалбытым. Бүтте бу. Олордо. Аны туран бана мантейбар мин уу кутабын. Уубун балана бу хаар уута. Хаар уута, ардах уута самый кинилэргэ туһалаах. Аха. Онтуойбар балана мин НВ-101 диэн бу японскай препарат бар. Бу ыллын даҕаны туттаҕын, готовое к применению. Ол манна примерно биир литр аҥара уу бар. Ол литр аҥара уу бар мин кутабын баара хуоҕа биир хапланы. Бу, бу японский тугу биэрэр? Бу балана Туох ааттаах стресстэн туохтуур, һэ? Стресстэн көмөлөһөр. Итин маны бу аҥардааппыр стресс буоллаҕа дии. Сөп? Эмиэ иһин бир Дьоннор курдуктар бу үүнээйилэр һэ. Стресс ылаллар, хомойоллор, хоргуталлар. Хомойоллор, хоргутан дэлби хэбирдэхтэрин саһардаллар, хэбирдэхтэрин түһэрэллэр, силигилии үүммэттэр. Бу. Аны туран буолана инне буккуйан-буккуйан бараммын. Мантыйбын буолана туохтаан кэбиһэбин. Үрдүгэр кутабын. Бу. Маннык кыра кып-кыратык ууһабын сөп. Потому что бана слегка влажный эрэ буолахта. Инчай буоллаана куһаҕан кини. Сөп. Уонна бана манна бу сымыыт хаҕын идьиритэн аҕалбытым. Сөп. Бу сымыытым хаҕыттан. Сөп. Дьэрэ Евдокия Степановна, наһаа үчүгэй туһалаах кэпсэтии бүгүн буолла. Эйигинниин көрсүһүү манан эрэ бүппэтэ буолуо. Биһиги студиябытыгар манна өссө күүтүөхпүт. Дьэ, Махтанабыт эйиэхэ. Ыраах Амма эмис нэһилиэгиттэн кэлбит Көлүкэчээн ырыа ансаамбыла Күннүк Урастырап тылыгар Екатерина Захарова матыыбыгар Көлүкэчээн ырыаны бары бииргэ ыллаһыаҕын. Биһи бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.